So, ich dät mal sagen, wieder eine Säure und ein Knopf. Und die Säure brauch ich wahrscheinlich da unten. Schon okay. Oh Gott. Nimmt er das genau? Also, passt schon. Dät ich gemeint, das wird wieder was Längers. Medaillon. Pass auf, der Knopf. Wie schaut denn aus, brauchst du das? Thank you for waking me. Now, stop Rumple before he rewrites any fairy tales. The Golden Flounder can help you. She can fulfill any wish, but she only helps the good-hearted, so Rumple won't be able to persuade her. My sleighs can take you to the Golden Flounder's lake in the blink of an eye. Here's the key. I must stay here in case of other threats to the kingdom. Good luck. Der Rumple. Der rappt mir net die Nerv. Der Lump. Pass auf, Knopf. Da war er. Die Säge und das Schwert, damit er schlagen. Painting, oh Gott. Muss ich wieder den Pinsel schwingen? Great ich nicht. Aber dann erstmal was der Sägen. Bin ein leidenschaftlicher Säger. Mantel. Ein Flammenschwert, da schau her. Damit komm ich jetzt, wart einmal. Kann ich da durchkommen? Ah, finally! The last artifact is mine! And now I'll destroy Christmas and rewrite the story of the fairy tale world! Rumple, dearest, think it over. Why bother ruining Christmas? We can live happily ever after together, even in this world. You're holding me back, Gothel. Give me your purse. Your service isn't necessary anymore. I'll do this myself. I feel so foolish. He never left me. He was using me. I'm sorry for everything I've done. I hope it's not too late to make amends and help save Christmas. Rumple went to the Golden Flounder's Lake to make his wish. It's far away, but Mother Holy knows a quick way. I need to get some rest. Pass auf, die böse Stiefmutter. Die mag er scheinbar nimmer. Eine Linse. Das war der grüne Kristall. Hoffentlich zum letzten Mal. Und da fehlt mir was. Moment, Linsen. Ach so, passt nicht. Bien. Wo is die? Oder net, Babe, bei der Bredel. Do is halt der Key. Do war doch irgendwo noch ein Schlüsselloch dafür. Hätt ich sagen können. Wo spricht denn? So. Er wollt das Baumharz haben. Na gut. Du, wart einmal. Aber ich kann nicht doch das zusammenpicken, oder? Blöd aber nicht. Also, jetzt. Mit dem Kelch. Kannst du brauchen, Annik. Der Kelch. Im Garten? Also, wart einmal. Selbstverständlich, die Beeren. Die hab ich ganz vergessen. So, der blaue Kristall. Dann kriegen wir da noch was. Don't be angry at Dame Gothel. She'll help to return all the prisoners to prison. You should find the list of inmates. Here, this picture will help. Magisches Gefängnis. So was gibt's. Die depperten Beeren. Mein Gott, schön, mein Mantel. Auf das sollst du mich kommen. So, da suchen wir jetzt einen Apfel. Vorbei, ich klick mich durch. Ja, wo triffst schon? Oh Gott, ist auch noch. Ja, wart emal, do bleiben. Das war der Apfel. Ein Vogel und ein Diamant. Da war der Vogel. Und der Diamant. So, wie schaut's do aus? Net dei Ernst? Soll ich wieder zusammenbauen? So, der Rentierstall. Da war das Schlüsselloch. Da passt er. Ein Speer. Steht auf Bären schon, oder? Ja, Mann, is ja gut. Da fehlt mir irgendwas. Ja, sagt, er möcht zurück. Dem Speer komm ich durch, ne? Eine Rentierfigur. Eine von drei. Wie schaut's aus, Babe? Passt der Vogel? Du, wart emal. Paar Minuten Pausen. So, dann dürfte die da drinnen fertig sein, oder? Nach Adam und Riese. Der Mann war nix mehr. Den brauch ich damit. So, jetzt sind wir fertig. Pass auf, drei Figuren. Wo is denn da noch? Da hinten? Nix, oder? Die Liste der Gefangenen. Aha. Und? Nein, Taschenmesser. Scheiße, Mann. Wohin? Immer nur da draußen. I can round up these criminals in no time. I hope Mother Holy will help me. Here, you can mount the reindeer with this. I hope you can save Christmas. So, do kriegen mer jetzt Bridle. Würd ich sage. Für des Vieh schon, oder? Jawohl. Oh Gott. Ey, sag emol. Ich muss des irgendwie verbinden. Macht des Sinn? Ich sag, do hinten macht des nix Sinn. Na gut. Hammer gelöst wie en Profi. So, Magnet. Gott, schön, wie des Vieh ausschaut. Total verschandelt. Karabiner. Plan. Ja, Freunde, Abmarsch. Hey, you! Fish the flounder out and make her fulfill my wish, or you'll be sorry. No, I know your wish. You will not ban Christmas and rewrite our beautiful fairy tale. So be it. You brought this on yourself. Maybe this will make you more cooperative.